Aqyuif deuq yawqha nav dawqcawq puq ma lor. Iqnan nar, กาแฟ lor, ircuf, ircuf กาแฟ lor-eq, Aqkaqyaq nae panqtaq lor. Gar bae jawr ma lor-eq, gar น้ำตก lor. น้ำตก khawf jav khawf taef-aer kur-a lor-eq. Iqnan danqbae pan baqda mirnae-euq oe ma lor. Or, maqsanq-aer oe ma. Car-a le. Or, aqgar uqmov par jav nga siq haqlo boe lor. Haqlo boe jav nga le. Or, jov nga haqlo boe. Or, haqlo boe jav nga, ba ircuf-eu gar yurkar-a siq. Yawmae taqler, yawmae car nga le. Awq, heu nar, ircuf lor, ircuf laer myanr taq-euq lar nga lor-eq, กาแฟ. Gar lafkhoer jir yawmae nuimuiq paq nga-aer ma ห้อง VIP. Dawqnuir nuiduq, กาแฟ dawrduq lor-eq. Awq, aqduimaf Aqkaqyaq jir maqgar nga de lor. Heu nar บ้านดอย ซอย 4 nae lar-anr nae jav nga lor-eq. Iqnan nar danqbae arnan pan baqda mirnae, ghawqmyani aqyuif aqnyir deuq oe taq nga lor. Ngaqsaq khawf jawr น้ำตก khawf ircuf laer yur nga de aqyuif aqnyir deuq. Tsawrhaq yamq nae janr nar aqgar-awq น้ำตก pyeuf nya nga lor-eq. Yawma car nga, yawma car nga. Aqduimaf laftav paw ler ma lor, aqjeq jav nga laer ma. Gar haqlo boe khawf jav. Darbof dae duq ghawqmya jav nga le lor. Janrmuiq taq nga, janrmuiq taq nga de, aqyuif aqnyir deuq. Ircuf juif-eu duq, aqlaf juif-eu duq, สวน janr taq. Gar ยินดีต้อนรับ laer boftaq nga lor-eq. Yawqha navluf hageuf ma jeq lor, ircuf coffee. Iqnan nar, guiqlanq sar nya. Darbof dae duq. Hello. Aqgeu deuq-a gar aqgeu deuq. Heu nar บ้านดอย ซอย 4 nae lar ur nae nga. Teumirnae gar yawq, Yeqsur yawq lar กาแฟ peuq-eu gharduq laeqhmq-anr nae, khof-aer myavnuiv-euq dzar pyeuf nga lawr. Ircuf bi yoer-eu deuq lawr. Hawr, yayaeq ka arbawr ka teu-a, aqdui-anr yawshiq shiq laer bi hawmuiq-eu hawr, shiqkeur ni jawrmuiq paq-aer laer khoer janr-eu gharduq, iqnan nar gar aqyawf-euq lar heu mq hawr-eu nymr heu tsov ghae maqaer naeq-aer siq Miqyaer-anr. Nar teumirnae yawqha navluf aqyuif aqnyir deuq gar ghawqmya ghaq kur geuf-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr, aqyawf khar mr-eu jeq aerlawq povdzaq povdawr-eu aer ma. Jeq gaq jeq ka mr-eu khaeq maeq-aer Miqyaer-anr bi anaeq mawf nya laer kur mirnae, iqnan gar aqyuif aqnyir deuq maernmr cawq deuq tiq yaer baqbawq deuq kur guiq taq le-awr-iq. Mirnae heu lafkhoer Miqyaer nae biflaf-awr nae, heu navni pyurshuir pov nar pyurshuir bif lof-aer Miqyaer-euq guiqlanq zale ngae Miqyaer-euq guiqlanq maqhuiq khof nar, aqduimaf-euq gharduq guiqlanq laer aer khoer lawr. Maqsiq nya gar dur nga nae teumirnae Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer aerkhof gharduq, iqnan yawbui bui laer lar uiq taq-eu de. Guiqlanq huiqma yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav. Aqgar ircuf laer myanr taq-eu nar aqjeq laer noeq nae mir-aq jeq. Ircuf laq? Ircuf nar khoerjeq, ircuf nar myawqkhawf nae marmar ni ircuf-a yawq ircuf heu cawqtaef teu janr-eu laer noeq-eu mirnae ircuf laer mirnae, ircuf laer nar aqcawq-eu maqjav-eu mirnae, aqkaq kharkur lof-aer ircuf laer dawrcoeni nar dawrdawr-eu deuq ni ircuf dawr-eu กาแฟ ngeur jeq-a lawq. กาแฟ dawr khawf ircuf-eu mirnae, heu ircuf nga lawrbawq dawr khawf ircuf yawqjeq navluf lawr. Teumirnae ircuf laer aer nga nar ircuf heu maqanr nar aqduimaf mirtsaq khoertav jawrluf heu maqjawr nya nga. Mirtsaq heu ghae ircuf myaq dzaeq nga. Saqbymr bymr ngae, aqduimaf mawrdo ghae ircuf hawr-eu aqduimaf-euq shaqjir laer ngae, ircuf myaq dzaeq nga aqduimaf lafkhoer anrluf lawr. Mirnae ircuf maqjav nar maqjawr nya lawr nga. Nar aqyawf nuinoeq teu paw sharnoeq-awr nae ircuf laer tov myanr. Guiqlanq ma lor-eq. Miqyaer bosav lawr, Miqyaer guiqlanq bifnaeq laf taef-a gar jawrduq par tsanr bae lawr. Daqyan lar deuq maqaer, gar lar nae กาแฟ dawr lar deuq maqaer lawr, Miqyaer guiqlanq bifnaeq luf-aer aqyuif aqnyir dawr. Heu nga laer, กาแฟ เคาน์เตอร์ lor-eq, เคาน์เตอร์ ircuf lawr, กาแฟ deuq lawr, gar jawrluf nga aqyuif aqnyir deuq lawr. Yawtsaq nga, กาแฟ ghawqmyani jav nga lor-eq, ghawqmya jeq nae lurtaq-euq deuq. Ngar cappuccino เย็น tiqkhaer byan. Yawma hawmuiq-a lor. Jan taq-euq maqaer, yawtsaq ler nga. Darkawq nae jan taq, naerbo khawfni darkawq, vintage nga vintage. Heugar nae hawkar nar khawfni ngaqsaq lan mawrlar nga lor. Ngaqsaq lan ghawqmya lan mawrlar nga gar. Aryaer khawfni yawma yaer muiq taq nga lor. Heu nar บ้านดอยซอยสี่ nae ba garma garjawr nae lar nga lor. Nar gar ghawqmya jeq darbof dae duq, dawqdae gharduq khawfni ghawqmyani jav nga lor. Teumirnae yawqha navluf lar nya mae yanyir deuq. Aqgar laftav pawjawr nae hawkar nar khawfni ircuf lor, namtov ir-eu ircuf ir-eu, uqjeq navluf mawrlar nga ma. Heu nar Aqkaqyaq nae-euq pantaq-euq ร้านกาแฟ pyeuf mae yanyir deuq. Nawmaf jir ni aryamq jav-eu jeq har bae oe nar khawfni oekar-awr nae yawshuif shuif laer lor, dawqdae gha le maqngeur nya, darbof dae le mawfnya laer noeq nar khawfni, daqyan deuq maqaer, shawq deuq maqaer, sheuq nae gha le nya mae lor. Nuibof jir ni yawma janrmuiq taq nga lor. Yawma tsaq le nga. Guiqlanq ma yanyir deuq. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav daef lor.